Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Apilwar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie and Jack and Jimmy David family, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir family, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, James and Elisa Santiago, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade and Kaarta, June, Agustina Yuson, MJ Manlulu family. Para king birthday da di Roniel, Sheena, Rogelio Enriquez, Meliton Di Malanta, Adrian Bautista, Charlie Giao, Luis Arian Paras. Wedding anniversary da di Rico and Flor David, Lito and Remy Manuntag. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brinan and Canor Robinson, Annalisa and Ellerly Shaltnes, Lito and Martha Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel and Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick and Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marikayanan, John Mark Abarde, Alfredo and Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi and Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Aslin Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Mark Jenner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian and Aaron Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Crisalin Gatus, Ralph John Romel Ramil, Rodenel and Raymar Manlutak, Florentino and Melba Suba, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Chonan and Jeffrey Reyes, Ching and Divina Clemente, Francis Joy Ocampo, Eileen Manyalak, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Jeffrey Cauling, Froilan Dalit, Precious Eliano, Bobby Albert Yano, Maria Cuenco, Roman and Miracle Bustamante, Nicasio Cuenco, Mark Manlutak, Ronaldo Flores, Caridad and Ferdy, Eliser and Erickson Ramos. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Between, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manyalak, Louis Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Mesetti, Gabriel Raganesi, Akiko Tsukamoto, Arceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Ramon and Linda Tuason, Rosario David, Belen Maño, Paul Castro, Miracle Bustamante, Chaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Edwina Bandong, Doktora Ronald Talens, Mark Ryan David, Mau David, Leocadio Calma, Mirna Roque, Orlando Aguilar, Leonora Manlulu, Aiden Marcos Lopez, John Mark Kayanan. Para king kapayapan ding kaladua ra di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Eden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Rubin, Ernesto, Pacifico Senior and Junior, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laurina, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roylan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Arsenico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Leonardo, Makaspak. Irinia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Oret, Obstin, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Aimee, Kiel, Arvin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico, Cuevas, Maria, Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Epleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Opelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jel, Juan, Dominga, Tarcisio, Reynaldo, Juanita, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Romeo, Jerry, Danilo, Eufrasinia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Valencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebing, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delfin, Raimundo, Dionisia, Pedro Senior, Serapia, Rodrigo, Marlene, Elacio, Petronila, Valentino, Gasa, Aimee, Yolica, Queen Elizabeth, Nelson Senior, Idelfonso, Catalino, Aguilar Senior, Abelardo, Dinga, Doming, Dalor, Eddie, Raquel, Francisca, Emilia, Ali Soriano, Bening David, Abelardo David, Restituto, Persida, Jose Senior, Arsenia, Marcelo Senior, Estrelita, Bernabe Senior, at ding anggang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing pamikatagun a e tamu meging kayantabe ra ring kapara tang Kristiano king karelang bie kasalpantayanan. For the many times that we have not been companions on the journey of faith, let us ask the Lord for His mercy. Aduan tamu ing kapatawaran na ning Dios, ba tang maging marapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mituburan ban pakayapan mo ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang ba mong ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan king wanan ning Ibpa, ba na keng patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kari San Cornelio at San Cipriano, inampang me king kekang balayan ing metung a alimbawang babie tetagan king pangatagulaling king kasuyuan pastoral at ing pamagparati king pamipatutu kang Kristo, busal naman ning kasakitan at anggaman king kamatayan. Mananu na sanang ding karelang panalangin at ing karelang kasalpantayanan, pagdala ra keng sikanan magobra para king pamisanmetung ning kekang balayan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kekaming panaral, ya i Kristo a sinubling mebie. Makananu rang asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la subling mie? Nung iti katutuan, mangabaldugan king i Kristo e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, alang kuenta ing kekaming ipanaral, at alang kuenta ing kekayung paniwalan. Maygit kaniti, mayakit maglaram kami tungkul king Dios. Uling sinabi mi, king pepasublian neng mebie i Kristo, dapot e ne pala pepasublian mebie. Nung katutuan, king ding mete e la mipasublian mie. Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekong kasalpantayanan alang kabaldugan, at atiko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman, king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la pa miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para king bie mung iti, itamu ring ding taung makalunus dili keti king yatu. Dapot, king katutuan, i Kristo sinubli yang mebie, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing pakibat ta pu, Ginu, potang ing lupa mu, kaku yang tangalan, kumat mu kung tula. Ulitan taya pu. Ginu, potang ing lupa mu, kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku, kakung dalangin mirasa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Pakibat pu. Ginu, potang ing lupa mu, kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Keka mamaus ku, O Dios ku, uling pekibatan mu ku. Keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, O Talapagligtas ding keka magsantung. Pakibat pu. Ginu, potang ing lupa mu, kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Ingatan mu ku antimong pekamal keka, lalam mung pakpak, ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku, uling atyu ku arapan mu. Pakibat pu. Ginu, potang ing lupa mu, kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Aleluya, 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 aleluya. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at ilu keka ring amanu mung babie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus karing balen at karing baryu. Penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari na ning Dios. Tinuki la keya ring 12 alagad at ding mapilan a babaing likuan da ring marok a espiritu at mewulu king sakit a miyayaliwa. I Maria, a mayayaus Magdalena, a nung kenu no pepalwalan ding pitung demonyu. I Juana a asawa nang Cusa, a miyembru ning kabinete nang Herodes. I Susana, at ding aliwa pang babai. Deti gagamitan da ing sarili rang pibandian king pamanyaup da kang Jesus at karing alagad na. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Mitauli ya pu ing pare? Ali ya pu, e pa man megumpisa ing misa niyan, datang ya. Ne, wa. Pagselebran taya pu kaniting kayaldawan ing kapiesta nang San Cornelio at San Cipriano. Ne? Ating mapilan kareng kekatamung santu, a potang pagselebran tala ring karelang kapiestan, pane lang miyabe. And Cornelius and Cyprian are one of those feasts, ne? We celebrate them together. Cornelius and Cyprian are friends. Mikaluguran la pu. I Cornelio, megi yang Santo Papa. Ing kaluguran nang i Cipriano, megi yang obispo, ne? Inya, pagselebran talang miyabe ding karelang kapiestan anting martir karin Roma. What is their story? And what can we pick out from their story? Metung karing meging problemang inarapan da reting adua, lalung-lalu na i San Cornelio, anting Kristiano, anting Santo Papa, anyang panaun a liligaligan da la't lulupigan ding Kristiano, ya pin ing kutang, nanung gawan tamu karetang Kristiano a painggulutan de ing karelang kasalpantayanan arapan ning kamatayan? Ne? Let us not have the illusion that all Christians during that time were willing to die for their faith. Ne? E naman e gana-ganang Kristiano king panaun a ita, makasadya lang mate anting martir para king karelang kasalpantayanan. Atin mu namang karela kukurul. There are many of them who denounce their faith to save their lives. Oneng deting Kristianong painggulut king karelang kasalpantayanan, daratang mu naman ing panaun a bisa lang magbalik. Many times, these Christians who turn their back against their faith to save their lives come to a point where they want to profess their faith again and be counted among Christians again. The question is, what do we do with them? Do we still accept them? Tanggapan tala. Tanggapan tala pa kaya reting peinggulut king kasalpantayanan da? During their time, some bishops would say, "No, e tala tatanggapan den," because they esteem dying for their faith as the crown of a Christian's life, ne? Talagang matas lalawe kanita karetang makasadyang mate para king karelang kasalpantayanan. Pero i San Cornelio, uling yang Santo Papa, migdesisyun ya, tanggapan tala. Mupin paburen tala mu namang gawang kapaglarinan. Let us allow them to do penance, but let us accept them. Ne? And San Cipriano, Saint Cyprian supported the Pope's decision, even if it is unpopular. Ne? Bakit? Akit tamu ing sangkan king kekatamung mumunang pamamasa. The first reading talks about Jesus' resurrection. And our belief in Jesus' resurrection must not just be a belief of the resurrection on the last day. It must not just be a belief in the resurrection potang mete tana. Ing kekatamung kapanwalan king pamanyubli nang mebie Kristo, it should be comprehensive. Kailangan maniwala tamung detang misasakab king kasalpantayanan, detang mamamate king kasalanan, agyu da pang subling mie pasibayu. Retang misasakab king kasalpantayanan, panwalan tamu mu namang pwede lang talakad pasibayu. And I guess that is the foundation of Saint Cornelius's decision to allow the apostates to return to the faith. They too, who have died, who have fallen, must be given the chance to rise again and to profess their faith again. Nanu ing papalad nang Kristo kekatamu kaniting kayaldawan? Ing bie Kristianu, bie mipapanantabe, bie mipapanintindi. And that is what is in today's gospel. Ing ebanghelyu tamu ngeni, lalarawan na la reting miyayaliwang babai a sasaup kang Jesus with their own resources, bang kanita asundu nang Jesus ing karelang obra. Akit mu pin naman, e. I Jesus, e ne mamagobra ba yang manakitan, pero balabalaus ing kayang gagawang kayapan. Makananu nang asusustain ita? Ninung susustento kaya? Babanggitan do ngeni king kekatang ebanghelyu. Agyang i Jesus kailangan na ing atin yang kasaup king keyang obra. Agyang i Jesus kailangan na ing ating suporta kaya king pamipasyag na king mayap a balita. This is the Christian life, dear friends. It is not a life that we live alone. The Christian life is not a solitary life. E ka pwedeng maging Kristiyanong ikang magdili-dilit, ala kang kayabe. Kailangan mung ating sumaup kekang talakad pasibayu, kailangan mung ating subung keka king kasalpantayanan. You need people to push you, to support you in the good that you do, not only during the times that you fall. Aduan tamu king Apung Ginu, ing bie tamung kasalpantayanan, ing bie tamu anting Kristiano, maging sanang suporta karing kapara tang Kristiano, lalung-lalu na retang maging maina king kasalpantayanan. Let our Christian lives be supportive, encouraging to other people, especially to the people whose faith weaken because of their many problems, because of the many difficulties that they face. Ing bie Kristiano mipapanantabe, ing bie Kristiano mipapanyubung, ing bie Kristiano mipapanyaup papunta banua. Amen. Ngeni, kakaluguran, manalangin tamu king sinubling mebie Kristo, ban miragdagan ing kasalpantayanan tamu keya, at ban mipagkaluban tang sikanan lub a patutu kaya. Nga tamung manalangin, Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ulitan taya pu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang Kristiano, gamitan de sana ing sakramento ning pamagkumpisal, bang keta makapakipagkasundu la king Dios at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang obispo at pari, kambe ning makaapostol a kayapan lub, parati la sanang makasadyang sumuyu karing manintun pamakikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing anggang atyu king pamangailangan, atuklasan de sa i Kristo king espiritu ning lugud, pamikakapatad, karing magmalasakit karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para kekatang ngan makatipun keti, atuklasan ta sana ing tula ning pamipatutu nang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ganakan ta la pu ngeni ring sarasarili tang kapagnasan at mipapanalangin tamu para kareti. Ginung Jesus, lipat ning kekaming kaynan, ipagkalub mu ing apayaslag mi ing lugud mu king yatu, kapamilatan ning pamakiwangis mi keka. Mananu na sanang ing kabilugan ming pamisip, miyarap ya king pamaglugud keka at karing aliwa, antimo nung makananu mu keng liguran, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing sablang kekami, ing sablang ikami, e katingan daraun mi. Daun ding anak ku, daun ding anak ku, iti ngan sana tanggapan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, matula mu sanang tanggapan deting ain a yampang ning kekang balayan, kaniting kapigaganakan king kasakitan a delanan da ring banal mung martir, San Cornelio at San Cipriano. Ing Eukaristia yang minye tetagan karela, ban adaun da ing karelang bie para kang Kristo. Papanatilian na ke sanang tapat karing sabla ming kapagsubukan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, San Cornelio at San Cipriano, tikyan da ing alimbawa nang Kristo at dinaun da ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, papasyag da ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mo ring mayna at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan na mu namang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka ping banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binie ne iti karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. kawakasan, king kawakasan. Ing panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, kayabe nang Santiago at ding apostol, kayabe nang San Cornelio at San Cipriano, ding sablang martir at santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a familia ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung penabili ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. DVD po. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad da kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. mapaglunas ya. Patawaran no ding sala mu, ing sakit pangkayapan angga, at ing bie mu king unang mana, malugud, malambis ya keka. Itamu ngan pu. At ing bie mu king unang mana, malugud, malambis ya keka. E no migkoro. Talakad tamu't manalangin tamu pu. O Ibpa ming malugud, king kapamilatan ning sakramentong tinggap mi at alang-alang king alimbawang likwan da kekami ring nuan mung martir di Cornelio at Cipriano, pasiknangan mu kami king espiritu ning tetagan lub, ban keta ayampang mi ing tapat a pamipatutu king kekang ebanghelyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.